Lungdamna Lai Siangtho. Matthew a lian 5, a neu 1 pan 12. Jesu in mihonpite a muh ciangin mual tungah paito a, a tut laitakin a nungzuite ama kiangah hong pai uh hi. Tua ciangin amah in thugen hong kipan a, amaute thuhilhin a genin ah, lungsim kiniamkhiatte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amaute a ahi hi. A dah a kapte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in hehnepna a ngah ding uh hi. A lungnemte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in leitung a luah ding uh hi. An duh tui duh banga dikna a duhte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in lungkimna tawh a kidim uh hi. Mi a hehpih theite in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in hehpihna a ngah ding uh hi. Lungsim siangthote in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian a mu ding uh hi. Kilemna a bawlte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi. Dikna hanga bawlsiatna a thuakte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amaute a ahi hi. Keima hangin hong kisimmawh a, hong kibawlsia in a man lopi a hong kingawh ciangin thupha na ngah uh hi. Lungdamin kipak un, bang hang hiam cih leh vantung gamah na thaman uh lian hi. Bang hang hiam cih leh note ma-a kamsangte zong tua mah bangin a bawlsia khin zo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.